bagira ikibazo bagerageza gukomprena no kwakira ibintu vyose. By the way ndatayiza abantu bose bariko baradukurikirana bavyibushe cyane. Nibaza ko ari ku munsi w'ejo night nahuye n'umuntu wa mbere avyibushe. Wahuye na Arsene Bujumbura. Kuva nakaba mu Burundi. Ese avyibushinda nice sky arishe utandukanye. Nari barabara nko mu masata ine saa tanu z'ijoro mu gisagara ca Bujumbura. Narabonye umuntu avyibushe cyane gose cyane gusuba Arsene wa mbere ubiravye wabona yapima nk'ibiro amajana ngayo biravye. Nibaza ko yarapima nk'ibiro nka 200 kg yarashikana ibiro amajana 200. Yari umuntu ugira ko aremera amagufa. Yari umukobwa sinashobora gutandukanya ko ari umukobwa n'ubu sindabizi sinzi ko yari umukobwa nuko ari umugabo. Kuko umuntu umaze gusipoza yuko ashoye kuba apima ibiro amajana 2 ku maso upimishije amaso biba birenga biri nka 3 bari ivyo bintu kandi bavuga yuko amagufa ari yaremereye inyama burya. Ariko gusa tugiye kugura inyama usanga ubuzikira usanga ari gakeyi gose kavuga nice. Ibintu je nibaza ko atari ivyo. Uruvuze yuko amagufa aba ariyo aremereye. Ngo ni yaremera. Kandi mu gihe umuntu iyo avyibushe cyane ibiro biriyongera. Mugiye kuri busheri. Aba yavyibushe inyama yanuzenya bazita gute? Changa. Ni kilo cy'umusoso. Umuvango. Umusoso bagupimira ikiro gikwiye atagufa ririmo. Usiguriye gute ko? Atuko ko bantu bavyibushe you are welcome. Turabakunda cyane no ku bantu bonze n'abagenzi ba Nice Sky abantu bavyibushe jewe muri abantu banje cyane gose. Cyane jewe DJ. Bivaye nuko basuti. Mucyubahiro cyawo abaho dutebe bicare kugira ngo twe explose. Ama general neza. Uramenye cyane yuko weekend yagenze neza gose. Kumenga weekend yagenze neza cyane gusumba izindi weekend. Kubaba premièrement iyi weekend harasohotse indirimbo ziryoshe cyane. Antuka harasohotse indirimbo. Nanifise umwanya wo kuba jenyene no kuzumviriza ya masamye. Cyane. Muri zige ndirimbo zasohotse dutanguriye ku ndirimbo ya King Olongoro canke King Olongoro hamwe n'umusore Timina Soul. Abarinzi babiri bamaze gusohoka igihugu bagiye guserukira igihugu mu makuru. King Olongoro aramaze kuja muri Maroc kugenda guserukira Burundi. Kimwe mu bintu yavuze ari muri Explosive bavuze ngo twararirimba hanyuma muhejeje kuririmba bakavuga ati twakumvise uririmba kandi uririmba neza but ntidukeneye kumva uririmba neza kuko nino hari abantu baririmba neza cyane gose dukeneye uturirimbire umuziki ufise ibara giwanyu what aga speciality nta muziki mufise nta kantu kiwanyu mufise tukebwe tutamenyere zouk irasiyo yavuye reggae irasiyo yavuye kizomba zande zirasiyo zavuye but we need something from your country, we need something from your land muza kutumvisha yuko gitandukanye n'ibindi bintu twari twumvise. Nibaza ko ari cyo kintu canke icigwa nyamukuru bantu bahungu babiri bakuye hariya kuko umaze kuraba kuva kuri Kingorongoro kuva igihagarukiye yarahinduye completely ukungene yahora aririmba yinjira ahantu aririmba imiziki ifisa gatush kanini naga couleur kanini kumuziki wo mu Burundi. Novuga umuziki wo mu Burundi. Indirimbo yaruka gusohora ni umusore w'umusonga. Nice Sky ndaza guhera kuri wewe ibintu nyamukuru yivugako. Ibintu mukuru ndayivugako ikintu cyambere kiryoshe kandi nibaza yuko cyana tunguye abantu benshi. Yes. Niko kuntu Kingorongoro yumviriye gukorana na Timina Soul. Na cyane yuko Timina Soul ari wa cyane ibintu vy'akaranga cyane canke sinzi ko no yita ya traduit moderne ya mushiki wiwe Stanish sinzi ko novuga ati ni vya bintu vy'akaranga nyene vyatoye umuryango wose uko ugiye kurabana aba basaza ba Stanish bose hamwe n'uyu w'umuhandicap undi bose bari mu bintu biri traditionnel. Na cyane yuko uyu Timina Soul yarasanzwe anatamba za danse ziri bazita dramatique sinzikene bazita danse twaba tuzibona muri CCF gusa twaba tuzibona n'abazungu gusa ino abantu bazi kuzitamba neza uyu muhungu Timina Soul ari mu badanse bambere batamba zino ntambo nobwira ati je ikintu cyambere cyantunguye no kubona Kingorongoro ashaka kwiyumvira akavuga ati reka nkorane na Timina Soul y'indirimbo umusore w'umusonga number 1 tugende kucaka ikindi kintu rero wa Timina Soul rero the way yaje ukuntu yaje rero
ni jewe wa msare umusonga umadahangagwa n'umusozi zonga umbesh mwuzukuru wa ntare rugamba kwijigwe achoka wa yuko ni bya bintu ivyo twumva mu madoti gusa bya bintu twumva gake bya bintu twumva tunabikumbuye wanashaka so Timina Sorara yajemwo iyi ndirimbo nyene urumva yuko izina ry'indirimbo ningere ndirimbo ikoze n'amasanamu y'ino ndirimbo byose bimeze uko ku murongo nta defo nimwe jena for sure yes neza ko wahejeje na Sky bimwe mu bintu bya apade sakwana ko barakurikirana indirimbo abantu ko baraba amasanamu y'indirimbo urabona yuko hagiye harajamwo amasite n'ibintu by'akaranga byinshi bya kera cyane umengo two turasubira muri 80 combien hariya jewe nibaza yuko nihagira ko gira ishinda yivuze ko ivyo nivyo bintu vya mbere nza guhagarara amasanamu yayo ariko inyuma yuko ntangura kuvuga ize amasanamu yayo reka tuje kwa DJ Kuri wagwana nkeneye nguturi tuntu nka dutatu wabonye mu iyo ndirimbo twagukozeko wakunze cyane muri iyo ndirimbo cyane wananse uko biri kose nakunze muri iyi ndirimbo nakunze kugene kwanza bakoze iyi audio ugiye kuraba Timina Sorara yari ngaha muri studio igihe bashaka kuja hanze bagiye gukora za matradi moderne zabo hama bavuga yuko bagiye guhindura umuziki bagomba gukora umuziki w'akaranga yes umuziki uranga Burundi hama Kingorongoro nawe aho yagiye hahandi ni muri Maroc ni muri Maroc yes of course nyine yavuze yuko bashaka yuko aririmba umuziki w'i Burundi urumva n'abantu babiri basohotse igihugu baragenda barakora baca barabona neza yuko hakenewe ko tuba dufise ikintu ciwacu ico naye yari yakivuze mugabo urumva nanje nashaka ndacongereze ko donc banyeretse yuko batayaza amasigara cicaro kimwe kandi banyeretse yuko ico biyemeje ni nabagabo nyabagabo donc umugabo bavuga ko yihindukiza mu burengeti mugabo ni yihindukiza ku ijambo donc barashikije ico biyemeje iyo ni felicitation kuri bo cyo kubona yuko bakoze hama ikindi rero kiri special ni kuri aya masanamu kuri aya masanamu hariho amasanamu aranga igihugu so novuga yuko umuproducteur yakoze amasanamu yakoze amasanamu aranga arimo ugiye kuraba hariho amasanamu ushe kubona amasanamu ukavuga ni aha ni muri Nigeria indi muri Nigeria ukaraba amasanamu ukavuga ni ngaha ni muri Jamaica n'amasanamu aya masanamu arerekana neza yuko ari mu Burundi nawe tovuga n'ikintu na kimwe ugiye kuraba amasanamu n'amasanamu yerekana ko ari mu Burundi urabona ko amabara yiganje ku idarapo y'u Burundi harimo vert harimo rouge harimo na blanc yes ugiye kuraba muri indirimbo niyo masanamu kenshi yagiye aragaragara donc niko kantu nakunze hama n'ukuntu bagiye barerekana karanga berekana ibintu nk'icyo kintu batiruye ko kera nawe ndabibona ku bantu nk'iyo umuntu yagwaye bamutwara kwa muganga canke abami babarerura yes urumva n'ikintu abantu benshi bari bakumbuye urumva yes hama nuku kuhibongoza kwa ntuzenya kwa kuyu Timina Sorara ni kintu nyene umva ko ari kiri muri kakaranga k'igihugu ka bien hama na rap Kingorongoro yakoresheje ni ya majambo yumvikana yes umuntu wese naho yoba ari umupapa canke umwana she kumva amajambo kumva ko hari kintu yashatse kuririmba ushikako iyo baba je nibaza yuko indirimbo nk'iyi kuri jewe kubera yuko ntasho kuvuga yuko ikintu gikorwa ijana kwijana ngo nikiburemo amakosa mugabo jewe ndagiha avantage bivanye n'ukuntu nabonye bitayeho gukorera ku kintu biyemeje gukora yes nuko je nibaza yuko ibintu nyamukuru n'ivyo nyene bariko baravuga bagenzana cyane n'ivyo nyene bariko muravuga but reka ubwa mbere mbanze ntangure kwanza kuri gukeza Kingorongoro bwiwe nyene indirimbo canke umuntu yazanye ide y'indirimbo bwa kabiri nkeze Timina Sorara ko yaramufatiye i chorus canke icitabirizo ciza kandi cyane gose kandi cyane bice no mu buhinga bw'ijugiwe giza rirongoroye ritosoye ubwa kabiri ndaza kuja kumuhinyanyuza
ni hereditaire. Yes. Yes. Timina Sor gushika kuri ba Estanish. Yes. Novuga ni biri hereditaire. Bafise nundi mu Big Brother. Ni ba télécharge. Aba mu gihugu ca Kenya nibaza ko azina umuziki cyane no gusanga. Yeah, of course, ego. So umuproducteur, ndagiye ku muproducteur. Indirimbo ubwa mbere numvise ko yakorewe kwa X Factor canke yakorewe muri New Era. Aho X Factor ku bantu basanzwe bamuzi n'abatari babizi no mu producer atavuka mu gihugu cy'u Burundi number 1. Umugabo asanzwe ari mu ba producteur beza kuba yara parvenue cyangwa kuba yarashoboye gukora indirimbo irimo kanoga karanga ku Burundi kuri no rugezo no kuri ahabwa amashugwe biraboneka ko yaje mu Burundi acari adapta ararondera canke aragira amahoshashe y'ibintu bigize akaranga ku Burundi amashusho kuri X Factor ndaza kugenda ku mu producer yahinyanywe cyangwa umuhinyanyuzi w'amasanamu y'ino ndirimbo abo bita Bani Tordo ni umuhinyanyuzi akiri mushasha muri entertainment mugabo afise speciality yiwiwe asiga neza kamera neza kuri ibintu byiza ashoboye gukora ino sanamu acuzuye ama ide n'ama creativity asanzwe ari n'umuhinyanyuzi w'amasanamu avukana na John Elat abantu basanzwe bamuzi John Elat mutoyi wiwe yashoboye kuvyara canke yashoboye kwivyaramwo kuko John Elat hageze kuri kino gihe ibikorwa vyamubanye vyinshi gushika abasani batangura kumwidogera yuko asigaye atevye ibikorwa vyabo kubera ko asanzwe afise ibikorwa vyinshi cyane z'abantu benshi ariko arakora hama uyu Bani Toldo ni umwe umuvukanyi wiwe yaje kugira ngo azoshobore nawe gukuvra ijya gufasha abarundi benshi bazoba bifuza n'amasanamu canke batarashobora kugera kuri gwa rugezo gwo ushobora gukorana na John Elat nabo ushobora gukorana nawo mugabo bataza kumuronka hagufi amashimwe kuri kuko yakoze amasanamu meza cyane gose tugiye muri script y'indirimbo script y'indirimbo ni 100% ibice ijana kwijana akananga k'igihugu cacu twamubonye team acting nka kiranga twamubonye King Orongoro yes King Orongoro acting nk'umwami nkuko asanzwe yitwa umwami Orongoro twamubonye abantu benshi b'abantu bakora ibwami baba zancorekeza umwami ibintu abantu benshi baba bari hari ibwami bazana bagakana kwilustra badusubije mu myaka muri dans les années 80 hadiya bagaruka kwilustra cyane gusubira kumurikira akaranga kacu ku Burundi kusubiza muri kahise batwibutse kera twambara gute imyambaro yo muri kahise kera ibintu byari bimeze gute muri rusangi basubira kumurikira igihugu cacu mu kwerekana ama lieu touristique cyangwa ibino bibanza vyiratiro igihugu gisanzwe gifise no kuvuga uriko raba ahantu henshi bagini bimwe mu bibanza vyiratiro igihugu cacu gisanzwe gifise so kubganje amashimeshi kuri Kingorongoro kuko du parvenir gukora ikintu nk'iki nejo canke hirya yejo umuziki wacu no wagenda ahantu hazogerageza kubaza ati hano ni hehe igihugu cacu bandanye ego na cane Jenny baza yuko hashtag y'indirimbo bari kuyita hashtag yitwa visit Burundi kubera iyi ndirimbo wiravye urashoye ku visit Burundi mu kanya gato ukamenya karanga ku Burundi ukamenya aho hambere hu Burundi ngene bwari bwifashe urashoye kubona amashite ibintu biranga Burundi mu kanya gato isasa rero vraiment akuna hashtag nibaza ko bari gushirako n'umusore w'umusonga ni sawa cyane kuko birajanye gose n'indirimbo yacu yabo birajanye gose na fait na location bagiye barajamwo nico bashatse kutwumvisha Weona yuko n'umuntu atari karumviriza indirimbo ravye gusa amasanamu utahura wotahura l'histoire utahura ko bariko barakina umuntu umwe yigeze kumbwira ngo umuhinyanyuzi mwiza w'amasanamu ni wa muhinyanyuzi indirimbo ishobora kubiri muted urabona nkaye masanamu DJ kuri ariko aratwereka ntaje twumva mugabo ukaba ushobora kumenya ati uyu muntu ashobora kuba ari karirimba bino bintu ata kintu na kimwe atamajo yagiyemo urinze kubona wa muntu urinda gushiramo amaji kugira utahura ivyo ari kararirimba normally ntabarashika ku rugezo rukomeye abandi bahinyanyutse arashobora gukorera isanamu kuburyo umenya ati uno muririmbyi yari kariyemera yari karatumirira abantu yari karirimba ibintu vy'igihugu yari karirimba ibi utigeze utahura urumva n'amajwi n'amakeyi y'ivyo karavuga ushobora kuvyibwira biciye mu masanamu yonyene ubwayo kungana ari karavuga kubera l'image parle
isanamu ubwayo irafise ukungene ivuga irafise ukungene ishobora kuguha information. En tout cas j'ai trop apprécié ukuntu yo team Nasor za danse ahora tamba ni danse temporaire. Yes. Ni za danse wumva l'histoire y'ibintu ariko aratamba naho uba uri utumva l'histoire ariko uri kuraraba ubona amageste ukora hama ugatahura l'histoire y'ikintu bashaka kukwereka. Yes. Sinzi ko ari kubera asanzwe ari muri aya madanse asanzwe atamba nk'uko aya madanse temporaire bisanzwe sinzi yuko no kuba umu acteur mwiza asanzwe abishoboye. Urabona yuko umengo ni kiranga bro cyane bro bariya n'aba acteur mu bisanzwe bariya ba danseur batambanya amadanse bafise muri bo ingabirano nini yo ya acting canke gukina kubera bo bafata ibintu bakabikina hama bagashiramo n'amasomo bakabikina bakabigaragaza mu bikino. Ivyo ni ibintu vyiwe team Nasor arabishoboye cyane cyane gose. So bivanye n'ijwi n'ivyatwumvishije muri no ndirimbo nk'abakunzi ba Explosive natwebwe nka team ya Explosive turasavye dushimitse yuko uyu muririmbyi team yo dufasha ntibihagararire ngaha ntibiherere ngaha ahubwo abandanya akora cyane abandanye agaragaza intungabirano yiwe. Numwe mu masore igihugu c'u Burundi kitarashobora kumenya cyane mugabo jewe ubwanje nemeza ibicijana kwijana yuko afise ingabirano kandi dasanzwe hamwe yoshobora kuronka abantu bamufasha yoshobora gushika kure. Aba baririmbyi baririmba ibintu vy'akaranga Nice Sky abaririmbyi bahora baririmba ibintu vy'akaranga DJ Crew nubwo mu gihugu cacu c'u Burundi tumaze kubona yuko baba mepriza canke batahabwa ikibanza bakwiriye. Mu bindi bihugu tugiye nko muri South Africa tugiye muri za Benin tugiye za hehe ugiye kuraba kuri nka top 10 y'abaririmbyi ba mbere batunze ku isi uzosanga bano baririmbyi batwara nk'ibibanza nka bitatu vya mbere. Bisigura bobo uyu muziki traditionnel uyu muziki w'akaranga mu bindi bihugu urabariha cyane gusumba zino ndirimbo canke ino miziki yindi bano baririmbyi bakora izi urban canke izi ndirimbo zindi ziba zigezweho. Nibaza yuko natwe mu gihugu cacu kugira dushobore kubatera inkuru no kwakuhaja no guteza imbere akaranga kacu dukwiye kubashigikira dukwiye kubafata mu mugongo kugira ngo babandanye bashika kure kandi cyane gose bizodufasha kubaka kazoza k'igihugu. Yes. bagerageza kuririmba les chansons traditionnelles ndavuga kuri uyu nyene team Nasor canke kuri nk'indirimbo nyene iyi ni indirimbo ifise amasanamu meza dushaka gupresenta mu makungu. Iyi ni indirimbo ishaka gushika kuri rwa rwego ruri traditionnel hahandi bavuze bati ririmba rero bimwe vy'iwanyu baca bumva ya originalité du Burundi atuka bana projet c'est quelque part bavuga ati top cyane gose. Ikintu rero kibabaje aha hantu ntacuzi ikintu cyo kiza kubabaza aha hantu ni kuntu iyi ndirimbo ntuyubona singi ni indirimbo ya Kingorongoro umusore w'umusonga kwa nawe ko aradukurikirana ni indirimbo ngira ngo bamaze kuyibona ifise amasanamu meza by the way iraryoshe irimwo kakaranga kiwacu ngo twari turayivuga muri kano kanya ariko ugiye kuraba abarundi shaka dutanga umurongo abarundi bayikunze cya kintu twamatuko turavuga ati dukunda ivy'iwacu vya bintu tubifate nk'ivyacu nyene tanga umurongo babwira ati abarundi bayikunze nibangaye baza kubwira neza ko batako barabitaho kuko turabona ibiharuro vyayo kuri YouTube maze umufisi ihombe ndwiza abantu bayikurikirana you can believe alors que hari izindi ndirimbo za zindi za ntaza kwirwa ndasubiramo usanga muri no mwanya zifise hafi 50 by'abantu bazikurikiranye. Yego. So jewe numva yuko dukiye guhimiriza cyane sinzi ko abantu bakurikirana ugacuza kubwira abantu gute ugacuza kwidogera baba DJs ugacuza kwidogera baba bamenyesha makuru ngo ntituvuze ivy'iwacu ntidukunda ivy'iwacu gute mu gihe n'abarundi badashaka gushwa baduka canke abakunzi b'umuziki w'u Burundi muri rusangi badashaka gushwa baduka umuririmbyi nka Kingorongoro akoze igikorwa nk'iki ngo bagisupportinge ga Cuba iki gikorwa ni kibi indirimbo irabishe ikosa ndakubwira ahantu ryabereye societe yacu nziza cacu ciza cagiyemo ama generation amanda bivuga atigeze akibanza kinini
kahise ku Burundi n'akaranga k'igihugu ariko ngo utazi yava ntamenya niyaje ntibigeze batwigisha igihugu n'igiki bagikunda gute bagikorera gute batwigishije ibindi bintu muga ntibatwigishije akaranga k'igihugu tuvahe bamaze kuba akaranga kacu n'aka baba dutangura kwiga histoire turi mu wakangahe histoire du Burundi jewe deja nibaza dutangura kumenya kiranga dushitse mu wa gatanu mu wa gatandatu gutya wanashaka mu makuru ya histoire dufata umwanya muri nitwe ko twigandira cyane gose apana histoire kigwa nkunda muri alors que dufise une très belle histoire canke le passé nziza muri Burundi twashobora kugira nibaza yuko haba ku Burundi ubwabo haba no ku ndongozi zacu gushika ubu niho jewe ndiko ndatahura yuko dukeneye gusubira guhugurwa no gusubira gukosorwa kugira tumenye igihugu cacu cari cavuye hehe kuko benshi mu bantu bagize igihugu cacu bazi bike bakamenya n'ibitari vyiza alors que ava yuko igihugu cacu gitosekara cigeze kuba ari igihugu ciza igihugu cacu c'u Burundi cigeze kuba ari igihugu n'ubu tucita igihugu c'amata n'ubuki igitsina ryafise ahantu ryavuye nimba mu myaka y'amagume hariho abaririmbyi babandanije baririmba indirimbo z'akaranga no guko namanda kugira yuko muri iyi myaka y'amagume aho ibintu byari bisa nabi abarundi benshi banikiza David aba barundi bo muri kahise niho basohoreye indirimbo nyinshi zayagiza zinakundisha abarundi igihugu cabo gushika kuri bacancura misi kubera iki babikoze igituma babikoze ni kubera bariko bavuga Burundi bari bamaze imisi babayemo bariko bavuga ati twebwe c'est vrai turiko turabaho ino histoire mugabo turaza aho twahora tubayeho neza turiko turagerageza gusubira gukumbuza abarundi igihugu cabo so igihugu kitagira karanga igihugu kitagira umuco igihugu kitagira kahise gasiguye gasobanutse mu gihugu kibanyeho bavuga ngo agahugu katagira umuco karacika yes so nibaza yuko ari kintu dukwiye gusubira gushiramo inguvu nyinshi ahubwo bari nivyi nk'abanka bakingorongoro bariko barabikora gusubira gukundisha abarundi uburundi kuko ndakwereke iyi ndirimbo ya kingorongoro Cubaba yana cane iyi ndirimbo ya kingorongoro ni indirimbo iryoshe kandi hayagiza kakaranga itwibutsa hahandi cagiye ca kiranga cagiye ca ryangombe iyi ndirimbo ya kingorongoro iratuzaniye image ya kera ituzaniye kutwibutsa ariko ndakubwiza ukuri na kingorongoro naho uwo mutumira ngacanke uyu timi na Sol wo kubwira ati ni ya ndirimbo twege twiteze kuzodandaza hanze y'igihugu ariko reka ndakubwira kubera iki nga ntiri consomable ndiko ndakubwira ukuri kurabibona ku biharuro vya YouTube niko bimeze mu banyagihugu ntayo bakira neza ariko ndakubwiza ukuri iyi ni ya ndirimbo izotuma basubira muri Cote d'Ivoire iyi ni ya ndirimbo ituma bagenda gukorera izi ni za ndirimbo ziba no vyita good international sivyo izo ndirimbo zizondandazwa ariko apana ngaha kandi by'ukuri zategezwa kudandarizwa ngaha kimwe mu bihugu muri Afrika byagerageje gukonserva guproteja kugwanira no gukingira umuco wavyo namashigikira kuri South Africa South Africa baragerageje cyane uko bashoboye gusubira kugwanira umuco wabo kuko no mu ndirimbo ziba ziriko zirasohoka ku isi namanda kugira ko bahora bagwana ku buryo umudiho ufise akaranga kabo ushika kure gusumba ibindi ico kintu barakigwanira cyane na leta ubwayo igishiramo amafaranga menshi kugira ngo ya midiho yabo kuko iwacu dufise imiduri dufise ingoma dufise iki ijya midiho yabo barayigwanira ku buryo biyaranje yuko iraba promoted irikira gwizwa mu isi yose irikirumvirizwa cyane cyo gutuma no muzi tuko twumviriza amapiano uri kurumviriza ni aya style y'abanya South Africa yo mu misi yeze bagiye barongera mu tuntu bagiye barashira mu bundi buhinga no kwiryohora mugabo baragumiza magatushe kakahise kabo twebwe mu gihugu cacu ntitwarose nibaza yuko ari kubera twagize ibihe bibi byinshi byo kuza turaca mu ntambara nyinshi twarose umwanya ukwiye wo gusubira gukundishwa no gusubira kugaburirwa akanovera n'uburyohe bw'umuco wacu kandi ngomba ndakubwira ikintu kimwe uburundi buracana mu bihugu vya mbere nemeza yuko bifise umuco mwiza n'akaranga keza muri Afrika mugabo gusa iyo ikintu ari ciza ntihagire abantu bagifata ngo
bakigaburire. Je nibaza ko aha hantu ntaguciriyemwo nibaza yuko aha hantu ari kwa kuntu kw'abantu tudakunda canke ngo dutahure abantu ntibabaho kuko ntako batagize mu mashure tuvyiga kuva muri primaire twiga karanga ku Burundi ariko umanya munini twiga kandi l'histoire yo watanguye kuyiga ndi sûr et certaine ko watanguye kuyiga ukiri muri 3e primaire canke 4e mba wari c'est privé sivyo si privé si amashure ya leta ariko tuguma twiga l'histoire du Burundi sinahura rero bon kubgawe ubona bokoko gwiki kugira ngo bibinjire Jean kuvuga ko bidahagije bibinjire d'abord yes tukavizita yes ubundi DJ Crew yes DJ Crew jewe nibaza yuko bitoguma gusa kw'ishure ngo mwikaye boza baragerageza bakaza baragira n'amavizite ama promenade hama abanyeshure nimba ari rimwe ku kwezi canke kabiri ku kwezi abanyeshure bakaza bararonka twatu visite to kuja mamize bakaraba akaranga babereka ibikwiye n'ingene umva bakavyereka en pratique donc bakabitusha bakabibona biba ari vyiza gusumba baguma babisoma gusa batabi pratique ubundi DJ Crew ikintu kimwe abantu benshi batazi nivyo koko ishuri rifise ikibanza kinini haba mu iterambere no guteza imbere akaranga mugabo kandi ishuri igihugu si ishuri igihugu ntigiherera mu ishuri kubera haro n'abandi bantu benshi baba bagize igihugu batarosomanya wo gushobora guca ku ishuri abo bantu none nabo wumva ako karanga bazovyigira he bazobikura kandi nabo nyene turabakeneye kugira ngo bashobore kugira so ahubwo ikintu gikenewe ni iki reka ndakubwira ikintu gikenewe nyamukuru ni ugushiraho sinzi ko no yita politique no gushiraho urutonde no gushiraho ivyigwa no gushiraho ibintu bigaragara vyerekana neza ukungene abantu bakora ibintu vy'akaranga bakwiye gushigikirwa haba muri bano baririnzi ariko barasohora zino ndirimbo zo gukundisha abantu igihugu niki bakwiye gushigikirwa guhabwa ikibanza kinini sinzi ko no bwango gusumba n'abandi bikajamo n'inzego ziturongoye haba ku bantu bakora kuko hariho ibintu byinshi ibigo byinshi babijeje kugira imico n'akaranga bigahabwa ingufu nyinshi na cyane ku bwacu nk'abakunzi nk'abajournaliste kuri explosive tukebwe aho ibindi ntituza kuvyinjiramo cyane mugabo kuri kano karere k'ibintu tuvugira vyereke industry cyane umuziki icyo kintu Crew yavuze hakwiye kuja kuvunisha ego cyane gose nk'amaformation agiye atandukanye kugira ngo babashe kwigisha canke kwicarika abaririmbyi bagiye batandukanye kuko aba nibo baha akaruriro abandi bari inyuma na cyane ko bakunda kwita aba legend ari bakubwira ati aba bana bashaka kugira ibintu aba legend tutakoze so harakwiye kuba nk'amaformation yandi icarika abaririmbyi kuko ejo canke hirya yejo umuririmbyi arashobora nko mu gihe caheze ariho abaririmbyi bisorera indirimbo batazi ngo bimeze gute batazi ngo twe dukora amakosa canke bimeze gute ugasanga indirimbo yawe irugawe we wanabikoze utanabizi yuko uri kuratitira imico nakaranga kubera ikintu na kimwe wamenye nta hantu dufise vyanditse ibyo hariho n'abavuga hariho n'abafata micro bakavuga bati none ko batatweretse aho vyanditswe yuko hari ibintu tudashobora kurenga ko nivyo dutegezwa kubahiriza nico yuko boza barabaha ama formation iburi bakavuga ni basi umuririmbyi kugira ngo ashike kuri kugero ko kuza arasora canke arashika kuri televiziyo kanaka canke mu biki nuko yoca muri formation canke nimba ashaka kuririmba kugira ngo atangure kuronka uruhushya ko kuririmba nuko yoca muri formation nimba ari formation mara nka 3 jours bakaronka baba sponsoriza kuri ico kintu kandi kindi naco kugira ngo indirimbo z'akaranga ziduge iyindi ide general mfise nuko muri aba bari injinene
boza baragira n'abamaze gukora irya formation boza barabandanya kujya navuze mu mashure ko boza baragira udupromenade abanyeshuri bakagenda kuvisita mamize bakaba yo opportunity yo guca mu mamize nk'akarero muri mize viva ngaye Bujumbura Igitega ndaza mamize arahari n'ahandi hose hama ubushikiranganje bujejwe ivy'intuzenya ivy'imico n'akaranga bukaza buratanga ku mwaka bukaza buraraba abarimvi basohoye indirimbo z'imico bakamuha opportunity yo kuronka utuntu nyene turenze babandi batarimva indirimbo z'imico hama n'ikindi naco kuvyerekeye promotion bajya barimva indirimbo z'akaranga bakaza bararonka umwanya bakaronka promotion bakaronka donc uko nanuze na favere nini nutuganuke ubu hari akwiye kuba hari hakaganuke gahabwa umuririmbyi wa mbere ari ivyo ndirimbo nziza karanga mu gihugu tukaba tumuziti abarinzi bo mu Burundi bari ko baragwanira inyuma y'umwaka kuzohabwa n'ubushikiranganje bw'imyaka nk'akarorero habaye award nk'uko habaye BMA Buja Music Award iyo award yakatsa arabamo kategori y'akaranga ikabihari hama umuntu kugira bino bintu bikomere bisaba yuko leta ubwayo vyimplikamo nkako gashimwe kugira bikomere koko kutangwa pana nizi n'aya ma prive za BMI niki leta ubwayo igafata ubushikiranganje bujejwe imico n'akaranga ko burahari yaza yuko kandi ari ivyo baba biriko baragwanira jeunesse culture nibiki bakaza bakavuga bati misi yose uyu mwaka mu kwindwi mu kumunani mu kuraka tuzotanga agashimwe k'abaririmbyi batanu ba mbere baririmbye indirimbo zirusira canke zigaragaza karanga ku Burundi neza ico gihe kubera iteka ry'igihugu abarinzi ntibaza kuraba n'amafaranga arimo bashaka gutanga amafaranga bakatanze miliyoni 5 6 10 20 30 mugabo kandi iryo teka ryo kumva yuko babaye honore canke watewe iteka n'igihugu niryo baza kuba bakenewe niryo baza kuba bakenewe cyane nagucire mu ijambo ako kahofare muri abo batanu baronse nk'ivyo vy'akaranga babaye abambere barace kuba peut-être offer yo kuja kuvisita ahantu umuntu wari we wese adashoye gushika muri imvero wese adashoye gushika vyoroshe ataronse ico kibanza canke atabaye wa mbere muri ivyo bintu bifite nko kuja kuviza tuvuge nka pale nziza y'igihugu tuvuge kwa ntare nk'akaruriro bakaronka nka offer yo kuja kuvisita kwa ntare nk'akaruriro bakaronka amafoto n'abantu bakuru mu nzego z'igihugu canke bakabaha ama offer yo kuja kuvisita uburundi bwose urumva kugira ngo bamenye ibindi do please urumva ko abariteka bari save ku muririmbyi avuga ni jewe narigeze kuba uwa mbere vy'akaranga hama ndaronka iteka ryo kuja gutemberera abakuru canke ndagenda muri mu bintu bikomeye vy'igihugu canke ndaronka visite yo kuvisita uburundi bwose intara zose ndaba ibintu byose byerekeye imico urumva ko bari avantage bisha bituma abantu barondera iyo save nibaze ko twobivuga ntitwobimara ni ibintu birebire tukiye kuzoza turavyibukanya tubicishamo tunasaba haba kwa turongoye haba ku baririmbyi haba ku mpande zose tunatera amashurwe cane ku bakozi babakoze ibikorwa vyiza cyane kiki ari igikorwa ciza kuri Kingorongoro na Timinasol nibaze yuko ari nakarorero keza ku bandi cyane tanaye tuja kuraba irya ndirimbo tubashigikire tuyisangize n'abandi DJ Crew aratuzima n'indi ndirimbo igira kabiri turaziba zose nk'indirimbo zasohotse muraza kudutelefona mu nyuma mutubwire ukuntu mwazakiriye mugire na nico muzivuze ko na cancane yuko dufise indirimbo nziza ziriko zirasohoka ku butaka bw'u Burundi let's go